Jahmai production. Boy, Limzy, my brother Timzy Jahmai. Na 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 na. Udzilimba Mtima achina Timzy tima umagana zoma kutapula siningapeze kazi wina Udzilimba Mtima siwa wamatola kuti zakutsike sindili ngati ena wakuti ndizakuchite pulipuli ndiwe weka uzidalila ndima kukondetsetsa osana mamari osamamvera anthu amijedo ndikungofuna iwe mpaka kwathu kafikeko baby ndikashokapo usama kumunda komwe ndapita kuti ndakokanso Udzilimba Mtima we ukandiwona ninkazi wina osama kumunda kuti mwina uyo ndapilanso no Mtima we iwe kazi ndiloko chikondi mandipasa pompo osama kumunda ndi nyuko Udzilimba Mtima we ndinakupasa mtima wanga wose peptenga sina sude mwina mwake ndinapenga sina pite kwa sing'anga lavu samasenga iweyo palow chaka chino ndikutenga ndimakukonda ngati thabwa ndikapeta ukangusowa mtima wanga humateta Udzilimba Mtima mwana kaze ndiwo weka ndine wako weni hane izedeka ambiri yazikapa zinganizawo koma usazivesese uzava saluse chondo sasaluse mwina zaiwini asakuvusise sha ndiwe mkazi wa chingoni ndinakumata ngati mbewa yopampani ize hane ndiwe number 1 olo ntakupasa panda risingakani ndikachokapo usama kumunda komwe ndapita kuti ndakokanso Udzilimba Mtima we ukandiwona ninkazi wina osama kumunda kuti mwina uyo ndapilanso no Mtima we iwe kazi ndiloko chikondi mandipasa pompo osama kumunda ndi nyuko Udzilimba Mtima we usamagwetse misonzi ungasungunuke mtima wako khale pasi usabubuluke ndikuwa ndikusasa maungati gwamba zafera iweyo olwa zitikamba Corona, usama kumunda ndizile zose mai iwe ndiwa ineyo baby ndikachokapo usama kumunda komwe ndapita kuti ndakokanso Udzilimba Mtima we ukandiwona ninkazi wina osama kumunda kuti mwina uyo ndapilanso no Mtima we iwe kazi ndiloko chikondi mandipasa pompo osama kumunda ndi nyuko Udzilimba Mtima we Corona, usama kumunda ndizile zose mai iwe ndiwa ineyo